Lakhain ko drop Dwarbagri MSC constituency angkang Panbari Jaminder Terang arong school ahem keter ki arpamandet. Mandir girja hem polote ingthir adpensi donangji anlote iyoge pranta mission verpo lasonsi school ahem ta kai ke ta pangthir adpen do ponangjia potlo sitame Panbari LP school ahem ke keter ki arpen pamandet. Jongponang ko kalam theke nanglitum angton pen lang itha school ahem mamate hormu kewaradim lo maputa arjumimbe mate hormu aban kewaradim tong pamandet lo maputa jongdun thume me alam lasi nanglitum lang pamera mathaik tha la penisi kamang hume me alama bangke la puson henlo la pu an hijim me ang bong sitame la so school along school managing committee atum kachilang duna vedet maputa isi jongdam me la pen teacher sitame theklong ledet ma mate ki claim ledet maputa jongdam me alam la pen rong school jongsi ingtang nangji polote school ahem ingthir at nangji la pen school managing committee short SMC atum sitame kai ke kilang ta langdun ver nangji apotlo sitame Ladak Panbari Jaminder LP School School Managing Committee atum ke kosonma kiduk kisung pendang lok penang an kachilang dunabang kavia jok keter ki ar paman detlo lasi isi therak me alam binong school hem keter ki ar ke puta public atum pending je ponrenti lasi lahai huya bangke School Managing Committee atum kachilang dun akinang sotlop lapen idung head school jongsi mesan pulote nangli somarsita kahelo kapachari dun jok plot po teachers atum chewang ve ma teachers atum teaching pame ma ke lahai hui abang sitame kachilang dun ver kenang stot lasi non ladak Panbari Jaminder Terang LP school along keter ki airpualam ko ana hokma lang itha news report Karbing Long Life.